Кӕддӕр дам Хуыцау Адам ӕмӕ Евӕйы дзӕнӕтӕй куы рарвыста, уӕд зӕххыл фыдзымӕг скодта. Митӕн атайӕн нал уыди, ӕрӕмбӕрзта зӕхх ӕмӕ джы сух нал кодта. Иуахӕмы Евӕ йӕ рӕдыдыл ӕрфӕсмон кодта ӕмӕ ныккуыдта. Хуыцау ын фӕтӕригъӕд кодта, ӕмӕ сылгоймаджы цӕстысыгтӕ кӕм ӕрхаудысты, уым сӕвзӕрдис йӕхи хуызӕн аив ӕмӕ фӕлмӕн застдидинджытӕ. Диссагӕй джынис ис, адӕмӕй ахӕм тынг кӕй бауырзтой уым. Миты бынӕй фыццаг сдары уӕндонӕй йӕ цъӕх-цъӕхид сӕр. Ахӕм зӕрдӕмӕзӕугӕ зайӕгой кӕй у, сырх чиныгмӕ дӕр уый тыххӕй хост ӕрцыдис. Йӕ рӕсугъддзинад йӕ ныхмӕ росыдис. Малусӕг уырыссагау ӕй хонынц подснежник кӕнӕ галантус. Ӕдӕппӕтӕй сты 18 хуызы. 12 Уӕрӕсейы зайынц, фӕлӕ иууылдӕр хаст сты сырх чиныгмӕ. Адӕмӕй тонын райдайынц миты бынӕй йӕ фыццаг сыфтӕ куыддӕр сдары, уӕдӕй фӕстӕмӕ. Фӕлӕ сӕ цӕмӕн хъӕуы? Дидинӕг дыууӕ бонӕй фылдӕр стӕм ход фӕлӕууы. Ноджы ма вӕййы афтӕ дӕр, ӕмӕ йӕ ӕд бынтӕ стонынч, ӕмӕ уӕд зайӕгой куынӕг кӕны, уымӕн ӕмӕ йӕ рӕстӕджы мыггаг нал апырх кӕны. Ни одного растения я не знаю лесного из травянистых, которое не имело бы, кроме надежды на семена, не имело бы точную гарантию продолжения своего рода. Посмотрите, посмотрите, если не удалось сделать семена, ну вот он цветет, боже, какая красота, вы посмотрите, а здесь, ну, это же, ну, фантастика, фантастика, какая красота, так и да? Да, не удалось отцвести, пооборвали, нет семян. Или посмотреть, а здесь что? Съедобная луковица. Вот она она. Попробуем ее, сейчас мы назад его посадим, попробуем ее почистить. Обыкновенная, обыкновенная луковица, вот она она, и чистится. Сырх чиныгмӕ хост кӕрдӕджытӕ бирӕтӕ ӕнӕфӕстауӕрсӕй тонынч, сафынч, хӕлофӕй сӕ чъепп кӕнынч, фӕлӕ зайӕгойты сомбоныл чи хъуыды кӕны, ахӕм адӕм дӕр ис. Худӕгау кӕмӕ кӕсы, уымӕн та зӕгъджынӕн афтӕ. Малусӕг тонын ӕнӕгъдау ӕмӕ ӕнӕзакъон ми у. Полициӕгтӕ дӕ куы рчахсой, уӕд алы дидинӕгӕн дӕр бафидджынӕ 300 сомы. Мӕ иу гыццыл дидинджыты бастӕн 10 000 куы бафидай, уӕд дӕм худын нал ссӕуджын. Малусӕгӕн тӕссаг у бынтондӕр фесӕфынӕй. Фӕлӕ сӕрмагонд хъӕрмуӕтты кусынч йӕ бахъахъхъӕныныл. Уымӕн йӕ рӕстмӕ лӕмбынӕг кӕсынч, хъахъхъӕнынчӕй, фӕлӕ ӕрзон ӕгъдау афтӕ у, ӕмӕ ашы дидинӕг ӕнӕмӕнг хъуамӕ митӕн зӕгъа фыццаг салам. Каждая черта всех растений описанных оценивается с точки зрения целесообразности в природе, приспособительности. В чем дело? Что это их приспичило так рано выскочить? Мороз возможен, снег еще будет, снег даже 2 мая у нас выпадал. Заморозки, морозы, чего только. Кто вас сюда позвал? Ответ. А это тень, которая появится летом. Как нам цвести? Диссаг нӕу, ахӕм уӕздан дидинӕг уазал куыд тынг уарзы. Мӕнмӕ афтӕ дӕр кӕсы, цыма мит дӕр йе фсӕрмӕй батайы. Ӕрс куы фсӕрмы кӕны, уӕд ыл адӕймаг сӕуын нӕ ауӕрды. Хуыцауӕн табу, се ппӕт афтӕ не сты. Он незаметен просто, здесь его было много, посмотрите. Вот стебелек, вот стебелек, этот, да? Он здесь есть, но это уже отставшие некоторые. Ну, опоздали. Всего, тогда не было бы пролесок голубеньких. И, наконец, вот стоит подснежничек целый. Обратите внимание, у него все приспособление висеть вниз. Какая польза? Солнышко же, чудак, светит вот так, он согреет тебе пести, крыльца. И там такая красивая внутри вороночка. Очень вот, прям вот ну, нежнейшее сооружение. Ее надо прогреть по всему краю, потому что должна попасть пыльца на теплую зависть. Что делает подснежник? Это объясняется очень просто. Солнечное тепло теплую землю где-то рядом со снегом нагрело, и инфракрасные лучи, главные носители тепла солнечного спектра, так вот эти лучи, попадая на лепестки, на вот это параболическое зеркало, они идут параллельно от почвы, отражаясь, попадают прямо на рыльце, куда должна попасть пыльца. И температура, разница 10, 12, 15 градусов. Это самая настоящая концентрация тепла за счет параболического термозеркала. термозеркала. Кӕд дӕ уӕддӕр моллусаджы бост фӕнды дӕ хӕзоры фенын, уӕд тобовси. Хъӕрмӕтты хъомыл дидинджытӕ болхан. Уырдыгӕй сты ӕви нӕ зын базонӕн нӕу. Уӕйгӕнӕгӕй сертификат куы ӕрдомой, уӕд дын ӕй ӕнӕмӕнг хъуамӕ равдиса. Кӕд ӕм нӕй, уӕд дӕхӕдӕг ахъуыды кӕн. Фӕнды дӕ, цӕмӕй дӕ фӕдонтӕ моллусаг ӕрмӕстдӕр чиныджы феной, уӕд ӕй райс. Цӕмӕй уыцы зианхӕссӕг иннос фӕстаг дидинӕг дӕр стона. Моллусӕг фыццаг уалдзыгон дидинӕг дзӕгъӕлы нӕу. Зымӕджы фӕстӕ адӕймаджы буар витаминтӕ ӕмӕ пайдахӕссӕг буаргъӕдтӕ фӕдомы. Тынг бирӕ джы ис витамин С, ӕмӕ уыимӕ алыхуызон алкалоидтӕ, уымӕ гӕсгӕ джы хӕринаг кӕнӕн нӕй. Сӕр зилы, зӕрдӕ хӕццӕ кӕны, къӕхтӕ нӕ уромынц. Ахӕм бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ бомборджына ӕгӕр хӕрдтын кӕй фӕци. Бӕрз куы зоной, ам та бӕрз дыууӕртӕ дидинӕгӕй фылдӕр нӕу, уӕд дӕ тых фылдӕр кӕнджинис. Фӕлӕ цы-фӕнды куы уа, уӕддӕр хъуамӕ фыццаджыдӕр дохтыримӕ ныхас кӕной. Моллусагӕй хостӕй уӕлдай хӕринаг ничи кӕны, уый фӕдыл мах дӕр ницы скодтам. Кӕд уӕ фӕнды цӕмӕй асы дидинӕг уӕ хӕдзары, гъе та уӕ сахарадоны зайа, уӕд табуафси, ӕнцон хъомылгӕнӕн у. Исай куыд бынтӕй, афтӕ тауинагӕй дӕр сырӕзын кӕнын. Бынӕй дыууӕ-ӕртӕ азмӕ дидинӕг радджин, тауинагӕй та фонджы хсӕз азмӕ. Фӕлӕ уӕ курӕм, хъӕдыйӕ тонгӕ ма кӕнут, бауарзут ӕй фӕстӕмӕ апарахат уӕвын, цӕмӕй ма йӕ уӕ хъӕбулты хъӕбултӕ дӕр феной.